Ye^le^mi 1103 pin sou oc. Zaang yiem naaiv ga'ndiev. Da'8 zaang da'1 yiemc. Ziouv gorngv taux wuov zanc mienh oix zorqv Yu^ndaa Hungh nyei mbungv caux Yu^ndaa nyei jien nyei mbungv caux sai mienh nyei mbungv, douc waac mienh nyei mbungv caux yiem Ye^lu^saa^lem wuov deix mienh nyei mbungv yiem ninh mbuo nyei zouv cuotv daaih. Bun fatv nzaanx yiem mba'hnoi hlaax caux lungh zaangc nyei zuangx hleix ga'ndiev. Naaiv se zinh ndaangc ninh mbuo hnamv nyei fu-sux nyei gan jienv nyei ninh mbuo lorz nyei buoqc zaangc nyei naaiv deix mbungv yaac maiv maaih haaix dauh nzaaux zunv fai biopv ziouc hnangv nqaiv yiem ndau beih nor. Da'3 yiemc. Naaiv deix zengc njiec orqv haic nyei fingx yiem yie zunh meih mbuo mingh nyei norm-norm dorngx. Kungx hnamv oix daix, gauh camv oix maaih maengc ziangh. Naaiv se Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv nyei waac. Norm ho dauh baeqc fingx baamz zuiz yaac zuqc dingc zuiz. Da'4 yiemc. Meih oix zuqc mbuox ninh mbuo, Ziouv hnangv naaiv gorngv, Mienh ndorpc njiec maiv aengx jiez sin fai? Se gorngv maaih dauh mienh mingh dorngc jauv, ninh maiv daaux nqaang nzuonx fai? Da'5 yiemc. Wuov nyungc, naaiv deix baeqc fingx se I^saa^laa^en, se Ye^lu^saa^lem Mienh. Mienv nzuonx bung oc. Weic haaix diuc zanc-zanc tuix nqaang? Ninh mbuo nanv wuonv nduov mienh nyei sic, ninh mbuo ngaengc jienv maiv kangv nzuonx. Yie longc hnyouv muangx, mv baac ninh mbuo gorngv maiv horpc. Maiv maaih haaix dauh goiv hnyouv guangc ninh zoux orqv nyei sic jauv, gorngv, Yie zoux haaix nyungc laeh? Dauh dauh huin mingh ninh ganh nyei jauv hnangv maaz biu bieqc mborqv jaax ciangv nor. Liemh ndaamv-lungh nyei norqc nyeiz hiuv duqv ninh nyei ziangh hoc norqc nqo, norqc mba'hinx caux norqc baeqc horqc, yaac ei jienv ninh mbuo nyei ziangh hoc daaih. Mv baac yie nyei baeqc fingx maiv duqv, maiv hiuv duqv Ziouv nyei leiz. Da'betv yiemc. Meih mbuo hnangv haaix nor haih gorngv, Yie mbuo maaih cong-mengh, weic zuqc yie mbuo maaih Ziouv nyei leiz-latc? Mv baac mangc maah! Sou-biuv nyei batv fiev jaav bun leiz-latc benx gorngv-baeqc nyei waac. Cong-mengh mienh zungv zuqc nyaiv. Ninh mbuo oix zuqc gamh nziex yaac zuqc zorqv mingh. Ninh mbuo nqemh Ziouv nyei waac. Yiem ninh mbuo gu'nyuoz maaih haaix nyungc cong-mengh? Weic naaiv yie oix zorqv ninh mbuo nyei auv bun ganh dauh, bun ganh laanh mienh longc, yaac zorqv ninh mbuo nyei liangx-ndeic bun siang-ziouv, weic zuqc yiem zoux faix jiex taux zoux hlo jiex, ninh mbuo yietc zungv mauv maiv baengh fim nyei leiz zinh. Se yiem douc waac mienh taux sai mienh zoux jaav nduov mienh. 11 yiemc. Ninh mbuo zorc yie nyei baeqc fingx mun nyei dorngx hnangv maiv zeiz mun camv nor. Ninh mbuo gorngv, Baengh orn aqv. Baengh orn aqv. Maiv gunv maiv maaih baengh orn. Ninh mbuo zoux gamh nziex haic nyei sic. Ninh mbuo hiuv duqv nyaiv nyei fai? Ninh mbuo zungv maiv nyaiv yietc deix. Ninh mbuo maiv hiuv duqv baaic hmien. Weic naaiv ninh mbuo oix zuqc king njiec daic. Yiem king njiec ndaangc wuov deix mienh mbu'ndongx, yie dingc ninh mbuo nyei zuiz nyei ziangh hoc, ninh mbuo ziouc zuqc mbienv njiec nzengc mi'aqv. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Ziouv gorngv, Yie oix siou ninh mbuo nyei ziangh hoc. A'ngunc hmei maiv maaih biouv, ngongh nyorx ndiangx yaac maiv maaih biouv. Liemh ninh, liemh normh yaac nqaai nzengc. Yie jiu bun meih mbuo nyei ga'naaiv yaac jiex mi'aqv. Tin-Hungh nyei baeqc fingx naaic. Mbuo weic haaix diuc zueiz jienv maiv maaih naaiv maiv dongz? Gapv zunv maaih daaih maah! Mbuo bieqc weih wuonv nyei zingh yiem wuov zuqc mietc. Weic zuqc Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, zungv dingc bun mbuo zuqc daic, aengx bun wuom doqc mbuo hopv, laaix mbuo baamz zuiz dorngc Ziouv. 15 yiemc. Mbuo lorz baengh orn yaac maiv duqv yietc nyungc longx. Mbuo lorz zorc longx nyei ziangh hoc mv baac kungx zuqc haeqv gamh nziex hnangv. 16 yiemc. Muangx haiz yiem ndaamv win-wangv nyei maaz, ndanc win-wangv nyei maaz forv-zeih nyei qiex. Ninh mbuo nyei maaz-gouv haeqv haeqv nyei heuc ziangh norm deic-bung dongz. Ninh mbuo daaih naqv nzengc deic-bung caux yiem deic-bung nyei yietc zungv ga'naaiv, yaac naqv nzengc caux yiem zingh nyei mienh. 17 yiemc. Mangc maah! Yie oix bun naang doqc daaih yiem meih mbuo mbu'ndongx, benx maiv haih zoux faatv nqaeqv nyei naang. Naang ziouc nyorqv meih mbuo. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Nzaangc jieqv. Yu^ndaa weic ninh nyei juangc fingx mienh nzauh. 18 yiemc. Yie nzauh faanh jiex ndaangc haih zorc duqv longx. Yie nyei hnyouv gu'nyuoz zungv huon mi'aqv. 19 yiemc. Muangx maah! Yie nyei baeqc fingx heuc nyei qiex yiem deic-bung go jiex juangv jiex nyei dorngx gorngv, Ziouv maiv jangx oc. Jangv oc, jangv. Ziouv maiv yiem Si^on fai? Si^on Zingh nyei hungh maiv yiem naaic fai? Ninh mbuo weic haaix diuc longc ninh mbuo nyei miuc-fangx caux ganh fingx nyei zienh cuoqv yie qiex jiez? 20 yiemc. Siouv zingh, siouv nyei ziangh hoc jiex mi'aqv. Siou nyei ziangh hoc jiex mi'aqv. Nqaai gorngv yaac jiex liuz, yie mbuo corc maiv duqv njoux. 21 yiemc. Laaix yie nyei baeqc fingx zuqc mun, yie nyei hnyouv yaac zuqc mun haic. Yie nzauh nyiemv gamh nziex nyei jauv nyau jienv yie. 22 yiemc. Yiem Gi^le^aatc maiv maaih ndie-ndaang an fai? Yiem naaic maiv maaih ndie sai fai? Yie nyei baeqc fingx maiv wangc siangx nyei dorngx, weic haaix diuc maiv duqv zorc longx? Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.